Azoba ari ku munsi w'Imana, bazokinira mu ntara ya Bujumbura. Aho kwanduruka ni mu kibanza citiriwe Ndadaye Melchior, hanyuma afata ibarabara rigenda ku kibuga c'indege gushika ahitwa mu Kagwema ya mbere. Aho bazoca bakatira aho bagaruke, bafate ibarabara bajanye bagaruke gushika mu kibanza bandurukiyemwo, hanyuma hatondekwa ababaye aba mbere batange n'udushimwe tw'uwo munsi. Umunsi ugira kabiri nawo azoba ari tariki 17 ku munsi wa mbere, abakinyi bazokwiruka bava mu kibanza citwa Nyagasasa ni muri Burunga, bace Nyakararo binjira Imwaro basohokera Igitega, hanyuma urukino rw'uwo munsi baruhereza Igitega hatangwa ubushimwe bw'uwo munsi. Umunsi ugira gatatu itariki 18, abakinyi bazokwanduruka mu gisagara ca Ruyigi ni muri Buhumuza, bakine bace mu Cankuzo ya kera, bace mu kibira ca Ruvubu, baseruke Muyinga bashikira hitwa Imukoni, hanyuma ubushimwe butangwe ubaye umunsi ugira gatatu. Umunsi ugira kane bazofatira aho bahera mu Kayanza, hama babandanye bace mu gisagara ca Ngozi, baja Bukimwumba, bagaruke bazunguruke mu Vyegwa inshuro kabiri, bace baja guhereza Imwumba ku kibuga hari isengero rya Anglikane. Umunsi ugira gatanu naho bazokwanduruka bava Ingozi, bace mu Ruhororo, mutaho Bugendana, bashike Igitega, batanga ubushimwe bw'uwo munsi, hama bace baharura ingene basumbasumbanije iyo minsi yose uko ari itanu, bace babona uwatsinze iyi turu, haba mukinyi haba n'igihugu. Hanyuma ku munsi wa tariki 21 nta rukino ruzoba, hazoba kuruhuka no kuzunguruka baraba ibiranga igihugu, hatuzoshobora kubatwara ahatandukanye nko mu Gishora n'ahandi, bagende bamenye bimwe bimwe mu biranga igihugu. Ku munsi ugira gatandatu itariki 22 rero ntihazoca haba rwa rukino witiriwe umukuru w'igihugu c'u Burundi. Ubwo nago ruzokinirwa ku mugwa mukuru wa politike mu gisagara ca Gitega, aho bazozunguruka hajya mu gisagara inshuro zishika zitandatu. Hanyuma n'uwo munsi hashobore kuboneka ubaye wa mbere kuri urwo rukino rwitiriwe umukuru w'igihugu, hatangwe n'ubushimwe bujanye n'urwo rukino rw'uwo munsi. Hanyuma ibijanye n'umutekano, umutekano bwa mbere na mbere mu gihugu hasanzwe hari umutekano. Hanyuma ku bijanye n'umutekano w'abakinyi harategekanijwe ibitegerezwa kugira ngo bakingigwe. Muri komite ijejwe gutegura urukino harimwo abajejwe umutekano, hanyuma hakazokora n'abajejwe umutekano mu ntara zitandukanye mu makomine, mbere n'ugwaruka rwama rufasha kugira ngo umutekano ugende neza, rukazoba rwatumiriwe kuza kugira ngo bakingire, ntihagire abashobora kuja bukibarabara ngo have batega abakinyi, canke hajya utuyira n'utubarabara twinjira, ntihagire akamodoka canke agapikipiki canke agakinga kidobora ngo kinjire mw'ibarabara, kuko umwanya abakinyi baba bariko barakina nta kindi kintu na kimwe gica muri iryo barabara abakinyi badahejeje kurengana bose. Akunguko k'u Burundi ku bijanye n'iyi nshuro igira gatandatu Burundi bugiye gukinisha uru rukino rumaze kuja ku rutonde rw'inkino mpuzamakungu. Musanzwe mubizi iyo igihugu giteguye urukino mu gihugu biratandukanye niyo ishyirahamwe mpuzamakungu rije gutegura urukino muri ico gihugu, kuko ibihugu byose biri ku isi bica bimenya yuko bifise ihiganwa byose bihamagariwe kuja gukina, ibishobora kujayo rero byose bikipanga bikaza. Na cane cane kuko rimaze kuja ku rutonde mpuzamakungu, abaronse ibibanza vyiza baba bandikishije amanota azobatuma baja mu zindi nkino mpuzamakungu, nka zijya bita Jeux Olympiques canke Championnat du Monde n'izindi zikomakomeye, bivanye n'amanota bandikishirije mu gihugu kanaka bagiye gukina mu ihiganwa riri ku rutonde rw'amahiganwa mpuzamakungu. Ivyo bica bituma rero aha mu Burundi hari ibihugu bitahora biza kera ricitwa ihiganwa ry'igihugu, mugabo n'umunsi kure ari higanwa mpuzamakungu bica biza kwitaba kugira ngo nabyo bishobore kuronka ayo mahirwe yo kwandikisha amanota. Ibihugu bije gukina rero murumva mu bwa mbere hariho kumenyekana kw'igihugu. Burya ku isi hari abantu ushobora gusanga bumva igihugu bakacumva umenga ni gushasha, batangura kubaza ngo rekira amaja hehe. Ugasanga rero hari abantu bazomenya gushasha igihugu c'u Burundi kubera baje bazanywe n'uru rukino. Ikindi naco Ku isi amakuru arazunguruka, ashobora gusanga igihugu ariko barakivuga nabi bivanye n'inyungu bamwe bamwe bafise, ariko abazoza gukina uru rukino bavuye ku isi hatandukanye, bakabona bashoboye kuzunguruka Burundi bwose kwikinga, batigeze bumva ahantu havugwa umutekano muke, batigeze bumva urusasu ruvuga, bazoshika iyo bagiye bumva umuntu avuze ati: "Mu Burundi hari intambara", mubwira turabesha. Nimba ari ubundi nagiyemwo, nazungurutse n'ikinga nkabuheza, ntigeze numva ahantu hari umutekano muke, ivyo uriko uravuga sivyo, mu Burundi umutekano urakwiye. Iruhande y'ivyo, baza batekeye inzamuzi. Mu kwinjira ku kibuga c'indege barariha, kandi ntibariha mu marundi, bariha mu mafaranga mvamakungu amwe igihugu gikeneye, nayo binjirana bazokwikenuramwo ngaha, baza bayazanye, hanyuma bakagenda bayakoresheje. Urumva rero yuko baje ntihabura kunguko, ntihabura amafaranga yinjira mu gihugu, amwe dukenera, amadovize akinjira kubivanye n'uru rukino.